Pemphero langa mukhale ndine zuwa tulalowa Atate, masana unandipusisa wagwa mdima wenzira sowa, ndilibe nsoto wondigwira zanja, wamphamvu ndi inuyo Atate, mukhale ndine. Kamoyo kanga katha kutali loli, za nzikoli ndizazisiya, kodi ndizakhala ndili kuti? Atate mukhale ndine. Alitu munakhalapo ndi anthu ena, inenso Atate mukhale nane, musachoke, inuyo mukhale ndine. Ndikufunatu inu siku lonseli, ndi mphamvu yanu ndizasungika ine, komanso mukasogola sindiopa kuponda pa zinkhanira. Masana ndi usiku wonsewu mukhale ndine. Ndikuziwa kuti kuli adani, ndipo ndiwosayamba pa moyo wanga, koma inuyo mulese soka ndi zisonizi, kuti ikabwera imfa ndizalimbe mtima ine. Muimfa ndi moyomo mukhaletu ndine. Pemphero langa